Вӑхӑт тӗлне пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Наука, ҫамрӑклӑх, пултарулӑх. Улатӑр хулинче иртекен фестивальте тӗрлӗ регионти 200 ытла ҫамрӑк хӑй пултарулӑхӗпе тата ӑсталӑхӗпе паллаштарать. Чӑваш Республики пӗчӗк хуласене хӑтлӑх кӗртесси программӑна хутшӑнса ӑнӑҫлӑ проектсем пурнӑҫа кӗртет. Куславкка хули те ҫак майпа усӑ курса тӗп парка ҫӗнетме тӗллев лартнӑ. Атӑлҫири асран тухми канмалли кунсем проект кӳршӗ регионсен пурнӑҫӗпе тата ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашма май парать. Унта халӗ Чӑваш Ен те хутшӑнать. Раҫҫей Федерацийӗн Наци гвардийӗн Чӑваш Енри управленине Дмитрий Расчетов ертсе пырӗ. Паян вӑл тата Наци гвардийӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ҫарӗсене ертсе пыракан Павел Дегтярев Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗпе тӗл пулчӗҫ. Олег Николаев ку ӗҫе Дмитрий Расчетова шанни пысӑк чыс тата яваплӑх пулнине палӑртрӗ. Республика ертӳлӗхӗ халиччен те, малашне те Наци гвардийӗпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлес шутлине палӑртрӗ. Калӑпӑр, пӗлтӗр коронавирус чирӗ сарӑлнӑ май чылай ӗҫ туса ирттернӗ. Малтанхи вӑхӑтра уйрӑмах кӑткӑс пулнӑ. Ҫынсене хӳтӗлев хатӗрӗсемпе усӑ курма хистенинчен пуҫласа чирлисене килте ларакансене тӗрӗслеме тивни таранах. Дмитрий Расчетов халиччен йӗркеленнӗ йӑласене пӑхӑнса халӑх хӑрушсӑрлӑхне упрас тӗллевпе пӗрле ӗҫлеме хатӗррине пӗлтерчӗ. Сӑмах май, Дмитрий Расчетов халиччен Наци гвардийӗн Алтай Республикинчи ҫарӗсене ертсе пынӑ. Чӑваш Енри чукун ҫул туризмне аталантарас тӗллевлӗ. Ҫак ӗҫе пурнӑҫлама тӑватӑ енлӗ килӗшӳ май парӗ. Ӑна Экономика министерстви, РЖД-Тур пӗрлешӳ, Шупашкар администрацийӗ тата общество ҫыхӑнӑвӗсене йӗркелекен регионти пиар-пӗрлешӳ алӑ пусрӗҫ. Раҫҫей чукун ҫулӗсем Атӑлҫири асран тухми канмалли кунсем проект пуҫарнӑ. Унпа килӗшӳллӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи хуласен хушшинче туристсене илсе ҫӳрекен пуйӑссем йӗркелеме палӑртнӑ. Ҫынсен канмалли кунсенче кӳршӗ регионта пулса курма май пулӗ. Чӑваш Ен ҫак проекта хутшӑнма хатӗррине пӗлтерет. Калӑпӑр, ҫу уйӑхӗнчи пӗр кунра Шупашкарта пӗр харӑсах пилӗк теплоход килсе ҫитнӗ, пин ытла ҫын валли экскурсисем йӗркелеме пултарнӑ. Апатланассипе те, сувенирсем туянассипе те йывӑрлӑхсем пулман. Туристсене йышӑнма республикӑра 152 хӑна ҫурчӗ, пин ытла апатлану вырӑнӗ ӗҫлет. 11 000 ҫын пӗр харӑс пурӑнма пултарать. Ҫичӗ кану вырӑнӗ Раҫҫейри туризма аталантарас тӗллевпе пуҫарнӑ федераци программине кӗнӗ. Эппин, унта пурӑнакансем тӑкаксен 20 процентне тавӑрма пултараҫҫӗ. Чӑваш Енре туристсене илӗртме пултаракан пулӑмсем те сахал мар. Калӑпӑр, ҫӗртме уйӑхӗн 23-мӗшӗнче апат-ҫимӗҫ фестивалӗ иртет. Шупашкарти кинофестиваль, тӗрӗ кунӗ те халӑхшӑн кӑсӑклӑ. Чӑваш Ен ҫул ҫӳревӗн ҫӗнӗ енӗсене аталантарас тӗллевлӗ. Вӑл шутра промышленноҫ, пулӑм, медицина, вӗрентӳ туризмӗсем. Кӑҫал Атӑл илемӗпе киленме те ытларах май пулӗ. Ҫитес вӑхӑтра шыв айӗнчи ҫунатсемпе ҫӳрекен Валдай карап ҫитмелле. Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева Улатӑр хулинче ӗҫлӗ ҫул ҫӳревре пулчӗ. Малтанах вӑл технологи колледжӗнче «Наука, ҫамрӑклӑх, пултарулӑх» ятпа иртекен конференцие хутшӑнчӗ. Ӑна кӑҫалхипе 23-мӗш хут йӗркеленӗ. Конференцие хутшӑнакан 209 ача хӑйсен пултарулӑхӗпе тӑхӑр секцире паллаштарчӗҫ. Улатӑрти технологи колледжӗнче иртенпех ҫамрӑксем хӗвӗшеҫҫӗ, регистраци тухаҫҫӗ. Кунта пӗтӗм халӑх студенчӗсен наука, ҫамрӑклӑх, пултарулӑх конференцийӗ иртет. Наука, ҫамрӑклӑх, пултарулӑх пирӗн учрежденинче 23-мӗш хут иртет. Вӑл ӗнтӗ малтанах пуҫланнӑ 1997 ҫулта. Унчченхи шутланса тӑрать Алатырский совхоз техникумра пуҫланса кайнӑ вӑл уже. И 23-мӗш ҫул иртет пирӗн учрежденинче. Мӗн тӗллевпе йӗркелени ҫак конференци ӗнтӗ эпир вӗт-ха колледж шутланса тӑратпӑр. Пирӗн в основном ӗҫ, ӗҫ шучӗпе пирӗн кунта эпир паратпӑр пӗлӳ кӑна мар, ӗҫлеме вӗрентетпӗр ачасене. Ӗҫлеме вӗрентнипе хӑйӗн ӗҫӗсене пурнӑҫласа пыма тата ҫӗнӗрен ҫӗнӗ япаласем, ҫӗнӗрен ҫӗнӗ тухӑҫсем мӗнле те пулин ытти япаласене калама вӗсем унта тӗрлӗрен хӑйӗн ӗҫӗсене пурне те пире кӑтартса параҫҫӗ ҫак конференци. Ҫав тӗллевпе ҫак конференци ӗнтӗ пирӗн иртет. Конференцие Ҫӗмӗрле, Шупашкар, Канаш, Улатӑр хулисенчи, Ҫӗрпӳ, Етӗрне, Вӑрнар районӗсенчи вӗренекенсем хутшӑнаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех Хусантан, Чулхуларан, Мордовинчен, Казахстанран килсе ҫитнӗ. Тӑхӑр ҫултан пуҫласа 20 ҫулти ачасем хӑйсен пултарулӑхӗпе тӑхӑр секцире паллаштараҫҫӗ. Эпир Вӑрнар ял хуҫалӑх техникумӗнчен кунта эпир вунӑ тӗпчев ӗҫӗ пӗрле илсе килтӗмӗр. Вӑл вунӑ ӗҫрен пирӗн ял хуҫалӑх направленипе пилӗк ӗҫ тата ытти. тӑвасси цифра енӗпе. Ку конференцинче эпир хамӑрӑн вӑй-хала кӑтартма килтӗмӗр тата маттурлӑха. Вӗрентӳ цифра енӗпе пирӗн ку конференцинче эпир пӗрремӗш хут. Кӑҫал конференцие икӗ ҫӗнӗ секци кӗртнӗ. Ачасем Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансене халалланӑ тата ҫӗнӗ йышши информациллӗ цифра технологисем пайра хӑйсене тӗрӗслеме пултараҫҫӗ. Канашри педагогика колледжӗнчи Аделия Халиуллинӑпа Владимир Барботкин ятарлӑ виртуаллӑ проект хатӗрленӗ. Ҫамрӑксем унта вӑрҫӑ хӗн-асапне, ҫар техникине тата Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене ӑҫта тумалли пирки карттӑ тӑратнӑ. Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева кӑшӑллӑ вирус алхаснине пӑхмасӑрах ачасемпе вӗрентекенсем конференцие тӗплӗн хатӗрленнине, ҫак тӗлпулу ҫамрӑксене малашне те тӗрлӗ енпе тӗпчев ӗҫӗсене ирттерме май панине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев. Ачасен ҫуллахи каникулӗ ҫитиччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Лагерьсем кӑҫал ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа ачасене йышӑнма тытӑнӗҫ. Унта ӗҫлес текенсен кашнинех кӑшӑллӑ вирусран прививка тумалла. Хальлӗхе 26 проценчӗ ҫеҫ ҫак утӑма тунӑ. Кун пирки ачасен канӑвне йӗркелекен комиссийӗн Волна сиплев лагерӗнче ирттернӗ ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Чи пӗлтерӗшли – ачасен хӑрушсӑрлӑхӗ. Кӑҫал ача-пӑча кану лагерӗсене 75 процента яхӑн тултарма палӑртнӑ. 12 700 ача сывлӑхне ҫирӗплетӗ. Ҫул ҫитменнисен канӑвӗ ҫӳллӗ шайра ирттӗр тесе тӗрлӗ хыснаран 470 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Хула тулашӗнче 14, шкулсем ҫумӗнче 296 лагерь ачасен пушӑ вӑхӑтне усӑллӑ та интереслӗ ирттерме пулӑшӗ. Унсӑр пуҫне ятарлӑ профильлӗ сменӑсем ӗҫлӗҫ. Енчен те смена вӑхӑтӗнче пӗр-пӗр ачан е лагерьте ӗҫлекенӗн кӑшӑллӑ вирус пурри ҫирӗпленсен, лагере пӗтӗмпех обсерватора ҫавӑрӗҫ. Ачасен пӳлӗмӗсенчен тухма юрамӗ. Кунашкал лару-тӑру ан пултӑр тесе вожатӑйсемпе лагерьте тӑрӑшакансен вакцинаци тухмалла. Хальлӗхе лагерь ӗҫченӗсен 26 проценчӗ ҫеҫ сыхлӑх прививки тунӑ. Кӑшӑллӑ вирус хӑрушсӑрлӑхне шута илсе ашшӗ-амӑшне лагерьсене кӗртмӗҫ. Вӑрмар районӗнчи «Романтика» лагерь 40 ҫула яхӑн ачасен канӑвне йӗркелет. Пӗлтӗр ҫеҫ ачасене йышӑнма май килмерӗ, анчах та пӗтӗмпех юсаса ҫӗнетме пултартӑмӑр, тет ун ертӳҫи Сергей Максимов. Вунӑ миллионлӑх юсав ӗҫӗсем ирттертӗмӗр. Унта крыша ремонт турӑмӑр, алӑксене улӑштарнӑ, урай улӑштарнӑ ӗнтӗ ӗҫлерӗмӗр. Лагерь уҫлаччен пӗтӗм работниксене вакцинаци тӑватпӑр. Лагерьте видеокамера та пур, забор пур, кнопка вызова полиции пур. Ӗҫлетпӗр, частная охрана предприятийӗ хатӗр килме. Пӗтӗмӗшле илсен кӑҫал 320 организаци ачасен канӑвӗшӗн яваплӑ пулӗ. Ҫу уйӑхӗн 30-мӗшӗччен вӗсене пурне те хатӗрлесе ҫитермелле. Чӑваш Республики пӗчӗк хуласене хӑтлӑх кӗртесси программӑна хутшӑнса ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Канаш, Улатӑр, Етӗрне, Сӗнтӗрвӑрри хулисенче пурнӑҫа кӗртнӗ вӗсене. Куславкка хули те ҫак конкурса хутшӑнса тӗп парка ҫӗнетме тӗллев лартнӑ. Паянхи реконструкци валли проект хучӗсем хатӗр. Ҫак кунсенче Хусантан килнӗ архитекторсем парк проектне халӑхпа пӗрле сӳтсе яврӗҫ. Хулара Николай Лобачевский фестивалӗ иртнӗ май калаҫӑва чылай ҫын хутшӑнчӗ. Хулари тӗп паркра халӑх яланах йышлӑн уҫӑлса ҫӳрет. Анчах та кунта хӑтлӑ тееймӗн. Спорт лапамӗ кивелнӗ, ларса канмалли вырӑнсем ҫук, курӑк та чашкӑрса кайнӑ. Сӑмах май, тӗп паркпа юнашарах паллӑ математик Николай Лобачевский ӑсчах музейӗ вырнаҫнӑ. Ҫакӑ малашне туристсемшӗн те кӑсӑклӑ пулӗ, палӑртаҫҫӗ проект авторӗсем. Проекта пуҫаракансем кунта пурӑнакансемпе пӗрремӗш хут тӗл пулмаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсен сӗнӳ-канашне те шута илме тӑрӑшнӑ. Ҫак парка эпир хӑтлӑх кӗртесшӗн. Ҫынсем ҫак парка ҫӳреҫ, прогулкӑна килсе каяҫ. Ҫакна пӑхсах та пирӗн ҫак парка хӑтлӑх кӗртес килет. Халӑха валли усӑллӑ парк туса лартасшӑн. Мӗншӗн тесен пирӗн тата ҫак парк патӗнче музей тата даже пур, дом музей Лобачевского. Ҫавӑнпа та эпир ҫак парка пысӑк математик Лобачевский ятне хушасшӑн. Ҫак паркра эпир час-часах килсе ҫӳретпӗр, инҫетех мар пурӑнатпӑр ҫак паркран, час-часах килетпӗр. И ҫынсем те кунта килеҫ. Конечно, ҫак Козловка хули ҫак конкурсра участвовать туни ман шутпа питӗ, ну, питӗ лайӑх, то, что ҫак парка ылмаштараҫ. Кунта час-часах ҫынсем ҫӳреҫ. Ку паркра питӗ лайӑх, уҫӑ сывлӑш. Паркра юсав хыҫҫӑн пурне те меллӗ пулӗ. Кӗҫӗн ӳсӗмри ачасенчен пуҫласа аслӑ ӑрури ҫынсем таранах. Спорт лапамӗсем, ярӑнмалли хатӗрсем, уҫӑлса ҫӳремелли, канмалли вырӑнсем пӗр вырӑнта пулӗҫ, палӑртаҫҫӗ проект йӗркелӳҫисем. Хальлӗхе вара паркра Лобачевский фестивалӗ иртнӗ май ача-пӑча сасси янӑрать. Проекта сӳтсе янисӗр пуҫне аслисем те кунта ӑсталӑх лапамӗсене хутшӑнма, вӑхӑта кӑмӑллӑ ирттерме пултарӗҫ. Куславкка тӑрӑхӗнчен республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Георгий Кривошеин. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансене халалланӑ ҫулталӑкра кашни хулапа ялтах пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем туса ирттереҫҫӗ. Ҫӗмӗрлесем 1941-мӗш, 42-мӗш ҫулсенчи паттӑрла пулӑма астуса документлӑ фильм ӳкернӗ. Ӑна хатӗрлекенсем районти информаципе культура центрӗ тата Ҫӗмӗрле телекуравӗнче ӗҫлекенсем. Сӑр юхан шывӗ хӗрринчи хӳтӗлев чикки Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗпе те иртнӗ. Ҫавӑнпа та кино ӳкерекенсен ятарлӑ вырӑн шырама тивмен. Чӑн та, халӗ кунта 3-4 метр тарӑнӑш шӑтӑксем ҫук. Анчах та кашни лапам тылри ҫынсен, хӗрарӑмсен, ватӑсен, ачасемпе ҫамрӑксен паттӑрлӑхне упрать тейӗн. Хӳтӗлев чиккине тӑвакансене халалланӑ фильм ӳкересси районти культура центрӗн ӗҫченӗн Маргарита Шварцӑн пуҫарӑвӗ. Вӑл 5 ҫул каяллах Сӑр тӑрӑхӗнче пулса иртнӗ ӗҫсене тӗпчеме пуҫланӑ. Архиври хутсене шӗкӗлченӗ, вӑрҫӑ ветеранӗсемпе тыл ӗҫченӗсен асаилӗвӗсене пуҫтарнӑ. Ҫавӑн пекех тавра пӗлӗшӳсемпе канашланӑ. Фильм никӗсӗнче шӑпах ҫак документсенчи хыпарсем. Сценари ҫырма йывӑрах пулмарӗ, тет унӑн авторӗ. Анчах та кашни сӑмаха, кашни шут-хисепе темиҫе хутчен тӗрӗслеме тивнӗ. Мӗншӗн тесен истори фильмӗнче йӑнӑшсем пулма пултараймаҫҫӗ. Кинори тӗп сӑнарсем те чӑн пурнӑҫран илнӗскерсем. Вырӑнти колхоз председателӗнче ӗҫленӗ Макар Сӑр ҫинчи хӳтӗлев чиккисене туса пӗтерсен вӑрҫа тухса каять. Ҫапӑҫу хирӗнче пуҫне хурать. 14 ҫулхи Илья сӑнарӗ вара таврари ҫӗршер ҫамрӑк шӑпине пӗрлештерет. 1941 ҫулхи шартлама сивӗре окоп чавма унӑн амӑшӗ каймалла пулнӑ. Анчах та хӗрарӑм йывӑр чирлесе ӳкет. Вара ҫамрӑк каччӑ хӑй ирӗкӗпе ун вырӑнне хӳтӗлев чикки тунӑ ҫӗре тухса каять. Фильмра чӑн пурнӑҫри пекех ҫывӑхри пур ялти ҫынсем те хутшӑннӑ. Якуртушкӑнь, Пӗренеш, Тӑванкасси, Ҫӗмӗрле ялӗсенчи халӑх. Пултарулӑх ушкӑнӗ ик уйӑх ытла ӗҫленӗ ку фильма куракан патне ҫитерес тесе. Халӑхран тухнӑ артистсем хӑйсем те нумай тӑрӑшнӑ. Авалхи тумтир шыранӑ, тупнӑ, ҫитменнине хӑйсемех ҫӗленӗ, ҫыхнӑ. 80 ҫул иртнӗ хыҫҫӑн ҫав тапхӑрти ӗҫ-пуҫа ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратма 80 ҫын ытла хутшӑннӑ. Ӗҫ хатӗрӗсем те кашнин тенӗ пекех хӑй килкартинчен илсе килнӗскер. Тылри паттӑр ӗҫченсене сӑнлама ахӑртнех йывӑрах та пулман вӗсене. Мӗншӗн тесен ял ҫыннисем сӑнар калӑплас тесе тӑрӑшман. Пӑрлӑ юра чӑнласах та кӗреҫепе вакласа тасатнӑ. Шӑннӑ ҫӗре чӑнласах та лумпа такканӑ. Ӗҫ вырӑнне вара кино ӳкерекен лапама автомашинӑпа мар, кунсеренех пилӗкшер ҫухрӑм ҫуран утнӑ. Чӑн пурнӑҫри пекех фильмра хаваслӑ самантсем те пур. Так, Татьяна Петрова. Ольга Васильева. Так, Надежда. Так, Екатерина. Сӑр чиккине ниме пӑхмасӑр тумалла. Ку фильма тӗрлӗ ӑмӑрту-фестиваль тӳрисем тивӗҫлипе хакланӑ та ӗнтӗ. Республика шайӗнче ирттернӗ тӗпчев ӗҫӗсен конкурсӗнче ҫӗнтернӗ вӑл. Халӑх театрӗсен «Мельпомена асамӗ» фестивалӗнче гран-при илме тивӗҫнӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра ӑна наци телевиденийӗн эфирӗнче те курма пулӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин. Ӗҫрен ан хӑра, вӑл хӑй санран хӑратӑр теҫҫӗ халӑхра. Шупашкар районӗнчи Чулкасси ялӗнчи Анастасия Столяровӑна та амӑшӗ ҫаплах вӗрентнӗ. Кинемей ачалӑхӗ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ҫулӗсенче иртнӗ. Вӑй-хӑват ҫитмесен те ӗҫлеттӗмӗрччӗ, аса илет нумаях пулмасть тӑхӑр теҫетке урлӑ каҫнӑскер. Килтер йытти ват йытти, аш парсан та аш ҫимест, пин стариксен пуҫне ҫиять ҫирӗҫ поль тесе. Килтер кушакки ват кушакки, сӗт парсан та сӗт ҫимест, пин стариксен юнне ӗҫрӗҫ поль тесе. Юрлатчӗҫ те макратчӗҫ, юрлатчӗҫ те макратчӗҫ аннесем. Вӑрҫӑ ҫулӗсенче хӗрарӑмсем ӗҫ хыҫҫӑн пухӑнса ҫак юрра шӑрантаратчӗҫ. Тӑван ҫӗршыв Аслӑ вӑрҫи пуҫланнӑ чухне Анастасия Столярова 10 ҫулта пулнӑ. Ашшӗ пӗрремӗш кунсенчех хӑй ирӗкӗпе вӑрҫа тухса кайнӑ. Амӑшӗ пилӗк ачипе пӗчченех тӑрса юлнӑ. Атте кайсанах пӑртак ҫӑнӑх тырӑ пулнӑ. Кайран вара пӗтнӗ вӗсем тӑват ҫул хушшинче. Вара ҫӗрӗк крахмал пуҫтарма кайнӑ. Ҫӗрӗк крахмал пуҫтарнӑ. Пахчара халь ҫырулма вӗренӗ шук ҫисе ярать. Эпир ун чухне мӗнле тӑк накомик тӑптӑр сисе. Пӗр ҫурӑлма пичӗ ларман, тухнӑ пеккин ҫисех пынӑ. Корӑк, кӗпҫе, унта мӗн тӗслӗ кӗпҫе пулнӑ унта. Майри кӗпҫи, кӑшкару кӗпҫи, утхурӗ кӗпҫи, мӗн тӗслӗ кӗпҫе пулман пӗтӗмпех ҫавсен ҫинӗ. Тӑван ашшӗне Анастасия Михайловна урӑх курман, вӑл вӑрҫӑран таврӑнайман. Ржев хули патӗнче хыпарсӑр ҫухалнӑ тесе киле хут ярса панӑ. Пӑшал сасси илтмен пулсан та эпир выҫлӑхне те, сиввине те сахал мар курнӑ, сӑмах ҫӑмхине малалла сӳтет кинемей. Анне кӑнтӑрла тырӑ выратчӗ, каҫхине авӑн ҫапма кайнӑ. Эпир те аннепе пӗрлех ӗҫлеттӗмӗр, тет тыл ӗҫченӗ. Пӗррехинче 2 кило ыраш панӑ. Кам хытӑ тырӑ выракансене пире те панӑ. Вара Ануш пиксӗмӗр, йӑмӑк киксӗмӗр кайса аларманьпа авӑртса килтӗмӗр те пускилсем панчӗ хамӑн пулман. Пӗҫерсе карӑмӑр пӗр чашка. Хытӑ пулнӑ пин. Пӗҫерме пӗлмен ачамккасем ӗнтӗ ун пек туман. Вара анне ҫавна хӑй пӑртакка илчӗ те пускилсене те кайса пачӗ. Шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн Анастасия Столярова Ҫӗрпӳ техникумне библиотекаре вӗренме кӗнӗ. Анчах та ӑна пӗтерме май килмен. Выҫӑ ларас мар тесен ӗҫлемелле пулнӑ. Тӑван яла таврӑннӑ чухне ҫул тӑршшӗпех йӗрсе пынӑ хӗрача. Ҫавӑн чухне Анастасия Столярова хӑйӗн ачисене вӗрентсе кӑларӑпах тесе тупа тунӑ. Чӑнах та, мӑшӑрпа ҫуратнӑ 5 ачине вӗсем кашнинех тивӗҫлӗ пӗлӳ панӑ. Ҫӗрпӳрен килсен Анастасия Михайловна фермӑра тӑрӑшнӑ. Халӗ кинемей 9 мӑнукӗпе тата 11 кӗҫӗн мӑнукӗпе савӑнса кун кунлать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин. Халӑхсен туслӑхӗн ҫуртӗнче Палестина Раҫҫей ӳнерҫисен куҫӗпе курав уҫӑлчӗ. Унта живопиҫ, графика енӗпе хатӗрленӗ ӗҫсене тӑратнӑ. Тутарстан, Пушкӑрт Республики, Чӑваш Ен, Хакаси, Санкт-Петербург, Мускав тата ытти регионри ӳнерҫӗсене Палестина хӑйӗн илемӗпе тыткӑнласа алла киҫтӗк тытма хистенӗ. 200 ытла ӗҫ тӑратнӑ кунта. Кашниех хӑй илемӗпе илӗртет. Чылай автор, паллах, ку ҫӗршывра пулса курман. Ҫапах тӗрлӗ юмах-халаппа, пуян историйӗпе, илемлӗ киноӗҫсемпе паллашса ун ҫинчен пӗлнӗ. Валериан Киргизин калӑпӑр Палестинӑра ҫуралса ӳснӗ Бассам Ал-Балалауи тухтӑра пӗрре курсанах ун портретне ҫырма шухӑш тытнӑ. Как будто тахҫанах ӑна пӗлет. Он энергетики сильный вот дружба. Именно вӑл тӑрӑшать, чтобы пӗтӗм халӑх пӗрле пурӑнччӑр, дружба тесе. И сразу эпир общий язык тупӑмӑр, как чӑваш, а вӑл палестин. Как будто эпир пӗр-пӗрне тахҫанах пӗлетпӗр. И вот ҫав ҫинче шутларӑм, тумалла портрет. Чӗкеҫ те ку ӳкерчӗке ахаль вӗҫсе килмен. Вӑл ытти вӗҫен кайӑк пек инкек-синкек сиксе тухсан тӑрук хӑраса вӗҫсе тармасть. Сӑртлӑ-туллӑ Палестина ҫӗрӗсене, анлӑ пуш хирӗсене курса килекенсем куравра нумаййӑн. Вӑл ҫӗртме уйӑхӗччен ӗҫлӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Инесса Потапова, Николай Скворцов. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.